Ua maua i luga, aumai a le pale, alii lelei, ia fapalei ina ia fapale, le tupu aoao ia faapaleina, le tupu aoao. Ia, faafeiloai le mamalu o si o tatou atunuu i lenei vaega o le taeao. Lea ua 10 minute e tea ai le itula e 11 i Samoa nei. Ia, malo le soifua manuia. Ia, ua tatou alafai mai fanuga lelei o lenei taeao fou. Ia, o se taeao matagofie i le susulu ave o le la, ia, malu mai foi o le savili. Ia, lea ua tea le 11, ia, o lea e malu lava le taeao. Ia, i nai fuafuaga foi ma feau masani, le atunuu ua alausu i galuega, malo le soifua manuia. Ia, faafeiloai atu ai i si o tatou atunuu po o fea lava le itu o le lalolagi o e mafuta mai ai. Faamalo i le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili, ia ua mafai foi ona taitai saogalemu mai lo outou soifua ma le ola vaivai o lenei faatauvaa, ia ua tatou feiloai ai i lenei vaega o le taeao. Ia, malo le soifua manuia, malo le folau manuia, a o tatou i ai i lenei vaitau i mea eseese o lo o tutupu mai i si o tatou atunuu. E fai o le faiga palota, o le tulaga i le au taufaasese, o le au taufaavalea, tulaga i fualaau faasaina, ia ae pei o le taimi lenei o lo o laualuga le tulaga i le faamai o le fiva o ponaivi po o le dengue fever. Ioe. Ia o lea la e tatou te faafetai ai ma faafoi le viiga i le tatou Matai Sili, ia ua mafai foi ona taitai saogalemu mai ia lo tatou lo outou soifua ia ma se ola vaivai. Lenei ua tatou feiloai i le aso lenei 31, ia le aso mulimuli lenei o le masina o masina nei o Iulai, aso Tofi, aso 31 o Iulai, lea ua tea laitiiti lava le itula e 11 minute 12, ia tatou talatalanoa. Ua umi e le i ai se tatou polokalame ona o le tele o le pisi i galuega, ia aemaise o nisi o fuafuaga e pei ona lausilafia e nisi o si o tatou atunuu. Ia ae e i ai lava le agaga tatou te fia feiloai ma talatalanoa i nai a tatou faasoa masani, ia ae peitai, ia ua le ogatasi foi fuafuaga a latou ia ma le tele o nai fuafuaga faaleaiga, o galuega, ia o i latou e malaga mai, ia o si o tatou atunuu o lo o aumau i atunuu mamao lenei fepisiai kota e fai a latou faatau i Samoa nei ma momoli o latou aiga, mea uma faapena. Ia, tatou talatalanoa ai la ua maua sia laolao lelei, tatou te talatalanoa ai foi, ae momoli foi le faafetai i nai polokalame foi o faaauauina tatou afiafi, ia, e pei ona i ai le tatou polokalame o le Tautai Ae i luga o le Blue TV, pei ona fogaina e le susuga ia po o le tofa le Vaimalae ia Asiata. Ia, ae le gata foi i lea, ia o le polokalame foi i luga o le Radio Samoa, le Gagaifo Faiva, ia, e pei foi ona fogaina e se tamalii iloga, susuga ia Leiataua Savea, ia, masani ai i afiafi o aso taitasi. Ia, ma le polokalame a si tamalii foi ia Tuilaepa, pei ona masani ai i afiafi o aso taitasi. Ia, pei ona tuuina mai sao mai i Amerika. Ia, faasolo atu ai le afiafi i nai uso ia Tuivasa Elvis Mori. Ia, o le susuga ia ia Manatu Lelei, ia, e pei ona aumaia foi nisi o polokalame i afiafi, ia, i le maea ai foi o galuega. Ia, aua a faapea nei tatou te talatalanoa ae fai le tatou polokalame i le taimi lea ou te sau ai i le fale, ola, ia, lona uiga la ua fai si matautia o le tulaga e pei ona e ta ifo lava le 11 o la e tatou te talanoa. Ia, ae pei e tuu lava le faaaloalo ia i nai uso foi ua uma ona faatulaga o latou taimi e fai ai polokalame, tatou te faalogologo foi ma maimoa ai si o tatou atunuu. Ia, ae momoli lava le agaga faafetai i le Atua i lenei aso matagofie. Ia, faafeiloai atu ai i nai faafeagaiga ma o latou faletua, toatele i luga o le tatou polokalame, Kota ma le Faleoo, ia, aemaise foi, ia, o nai tinā ma tamā matutua, ia, o lo o tapuaia o tatou faiva i lea aso ma lea aso, i lea taimi ma lea taimi. Galuafi Leaupepe, faafetai le faamanatu mai le uso foi ia Turisi, ia, i nai ana polokalame faaauau, ia, aemaise o le toatele o si o tatou atunuu, ia, o lo o faapea ona feagai foi ma le molimoliina o le feau taumolimoli, ia, aua le silafia, aua o le mea lea ua ou iloa nei, o le taua lea lea e fai i le taimi lenei. O le taua lea lea ua fai i le taimi lenei, o le faaaliga o mafaufauga ma lagona. Ae e i ai la ma le isi tulaga o lea e matauina i le tulaga i le vaitau lenei, o le tulaga foi lea o le taotaomia o le faaaliga o aiatatau a tagata soifua. Ua matuai taotaomia, omia, palagia, ukia, o a uma upu e ave i ai, matuai taotaomia. Ioe, ua matuai taotaomia le tulaga. A tatou matau nei i atunuu tetele faatemokarasi, oka, ke iloa e ala ona le iloa e tagata nei ia le tulaga lena, o le le iloa e foi lea i le tulaga o le le malamalama i le gagana faa-Peretania a atunuu ia e fai mai. Ae a tatou agai nei ai tatou te matau ma tatou faitau ai, ola, e leai, e leai ni defamation mea ia e fai nei i Samoa. E leai ni taufaaleaga mea ia e fai nei i Samoa. O le matuai matautia o le tulaga i o lo o i ai nei si o tatou atunuu. Ua matuai le iloa e nai tagata po o fea le vaipanoa o matala mai ai le aiatatau lea o lo o tusi mai le Tulafono. E le ni taufaaleaga mea ia e fai nei i Samoa. Pe a ta fua la i luga, pe a ta vaavaai nei i itulau a nisi o atunuu o le lalolagi, tai pei o Niu Sila, Amerika, Ausetalia, oka, ioe, pei o le matuai matautia, ioe, nisi foi nei o le faaaliga o aiatatau. Ia, ua oo lava i nai a tatou polokalame talatalanoa, tatou te talanoa i mea o lo o tutupu i le atunuu. Tatou te talatalanoa i mea o lo o tutupu i aso taitasi. Ae pei ua i ai le tulaga foi lele, e pei lava o lea e tu se isi i le taofi i le mea lea e i ai. O lea e fiu lava e oomi atu le vaekesi, ae i ai lava le tagata lea e tu i le taofi. Ioe, pei la o le tulaga lena i le faafogafoga a si o tatou atunuu. Ia lea foi ua maua sia avanoa lelei tatou te talatalanoa ai, ia, ma outou, faafeiloai i nai o tatou uo ma paaga o mafuta mai galuega, ia e le gata i Samoa nei a o atunuu e mamao, ia faafeiloai foi i nai uso ave taxi, ave pasi, o lo o i luga o le ala, ia o feagai ma le felauaiina o le atunuu i fuafuaga fai mai lea vaega o le atunuu i lea vaega. Ioe, malo lava le soifua manuia. Ia, fautuaga mai le faleoo, ia, faifailemu lou sa. Ua matauina le tele o faalavelave tau taavale, ua afaina ai le soifua, nisi ua manunua i ni manuaga tuga, ioe, ona o le le faautauta lelei. A ia tautuana le saogalemu, afai o oe o lo o e tauaveina le pasi laupasese, ia, ona fai ai laia lea o se tulaga foi lea o lo o e tauaveina le tulaga i le soifua ma le ola. Ioe, le soifua ma le ola o lo o i ou aao. Aua foi ne i e tuu i le faalogologo atu i le tomumu o le pasese faapea, oh, ua tuai le alu a lenei pasi, ua tuai le alu a lenei pasi. A e iloa lava, ia e le faatonu foi pe aoai i nai uso, nai tamalii o lo o galulue i luga o pasi laupasese po o ni avepasi. A e silafia e oe ia, e le sefe ma le saogalemu, le tuualalo, fai le mea na e te iloa. Ae aua ne i faia le mea e mananao i ai le pasese o le pasi. Aua a tulai mai ni pefea, pe tulai mai ni faalavelave tau taavale, e le o mai le pasese e tutu i luma o le faamasinoga. E tu lava oe le tautai o le ala i luma o le faamasinoga pe a tulai mai ni faalavelave tau taavale. Aua la ne i e seetia i lou faalogologo atu i finagalo o le pasese. Sole, se ia lenei alii e taunuu i Apia ua ta le fia, alu oe i le mea na e tosotoso oe ia pe a e iloa e saogalemu lau alu na e te alu ai. Na lou faasaga atu ai i tua fai le tagata lena, vaai, a e iloa e tuai le pasi lea, Na e oso lea i lalo e te kamoe. Ioe, na e oso lea i lalo e te kamoe pe muamua e taunuu i Apia. Tatou faia le upu foi lea. A, tatou te oo uma i lalo o le uaki. Po o fea lava le mea o le vaipanoa o le atunuu o lo o e sau ai e te fuafua mai le taulaga, tatou te taunuu uma. A, e le vifoa foi la le tuai o le ala o le isi tagata e tapena mai le galuega, ma mea o le a sau ai faa, o le a fai le ituaiga upu lena i luga o le pasi. A, ma faapea mai, sole, o le a tuai sole i galuega, ae pe a tau omiomi atu lou vae, fai i ai, fai i ai. E le tu oe i luma o le faamasinoga pe a tulai mai tulaga i faalavelave e ono aafia ai le soifua. Fai sao lava i ai. A, e le faapea e ave pasi au, a, ae pule mai e oe le omiomiga o le vae o le pasi. A, fai le tulaga a tusa ai ma maila faatulagaina i luga o le auala. Ioe. Ia, a o le tulaga lena. Aua ne i avea le tuai o le ala i galuega ma mea o le a faasau ai faatatope fua le alu a le pasi. Tosotoso oe ia afai a o lau alu e 40 kilomita le itula, 50, ua lava lena. Ioe, a o la e taunuu saogalemu. O le a le mea lea ua tatou vaai nei i ai? A, i le mea o le ave taavale soona o, a, le faautauta lelei. E i ai le saoasaoa e mimita, e i ai le saoasaoa e faautauta lelei. Ioe. A e faafogafoga la oe e te aafia i le saoasaoa i le moge oso, a, ko ituaiga mea foi lele o lou vaai atu loa, a, i se foga umi foi lele, le ku, le ua savalivali atu le auala, le muamua atu, a, soona alu loa le atoa. A, ae lavea i luma o le foga umi na o le taavale, a, ae tete'i i foga. A, o le foga umi lea le faamanava oe, le tu feula oe foi lele. A, fai mai faatali, faatali, a o le faafafine. Ioe, a o le faafafine. A, tusa la, o lea ua e mimita i le foga umi ona o lea e u mai le tua o la e savali. Ae galo ia te oe, a, e tete'i i foga, ua maua le avanoa o le faafafine la e faamanava ai oe. Uma ona pamu, ia, feula lou fofoga. A, ioe, tautuana le saogalemu. Aua ne i o tatou, se aua le vavevave. A, tatou faifai lemu. A, a ia tatou taunuu saogalemu. Ia, i fuafuaga e pei ona i ai. Ia, ona o lea foi e tapena le mataupu o si ou atalii e faaaoga ai le Zoom nei i le itula e 12, ia o le a faagasolo nai tatou talanoaga. A, ia, o lea ua fai mai foi le awful green. E, o le awful green na o kota na, na aumai ngai ngai malo malaga mai atunuu mamao, ia la le ofua ia alo ka. O lea foi e kele au blue. A, lea foi e kele au ofu lanu moana. A, ofu lanu papae. A, ia o mitiafu lanu meamata. A, vaai, fia faasao le mea lea. A, aua ne i o tatou mafaufau foi lele a ofu mai le ofu meamata o pai pe ofu mai le ofu lanu moana o ai. Na tatou manatu laia lea, pei ia ua sui. Aua ne i o tatou faamasinoa faapena. A, a i ai sou ofu lanu moana, tui, o lau oe a ofu galue lau tupe. A, e le i o mai a ni vaega faaupufai e faatau mai ni ou ofu. A, le uiga o lau tala lea e fai atu. A, o au, o ou ofu ia ua matuai fau i le matou, i le matou fale. O nai tagata e malaga mai ma mea o ofu o le fast. A, lea la, ua tele, mai lea tou te vaai fesuisuiai atu ai lava ofu i tatou show ia e fai, tatou road show. A, ae afai o na i ai sou oe mitiafu lanu moana, lanu, lanu meamata, vaai, o tatou lava ofu galue ai tatou tupe. A, aua la ne i taotaomia faapea, te ua tui atu ae faapea le vaega la ua ou au i le vaega lea ua ou au, leai. Vaai, pe tui loa lava lou lanu e tui ae fealuai, o lau oe lava ofu na faatau i lau tupe. A, aua ne i, se toe fasi lava tatou i o tatou mafaufauga. A, afai o lea fai, o lea i ai sou ofu lanu meamata aulelei, ia, ofu. O le a le mea la te i, hei, na alu ai le tatou tupe. Ioe, afai o ni ofu na malaga mai mo tatou aiga i fafo, vaai, na alu ai tupe. O ave ifo e ofu. A, la avea nei mea o faiga vaega faaupufai ma mea la le ofua ai. Vaai, se i vagana ua tatou o i road show o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia, tui lelei le tatou ofu mumu e tau atu ai o tatou taitai, le Taitaifono ma le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O ofu nei, o ofu e faailoa atu ai le tatou lagolago. A o tatou lava lava, vaai, e i ai lava faipule o ia po o sui faaolioli o le tatou Vaega Faaupufai. A oo lava i talanoaga faasamasamanoa foi lea e le o faia se tatou polokalame po o se tatou road show, e te alu atu i le Maota o Samoa, ia la e ofu mai le mitiafu lanumoana o lea, o lea sui faaolioli, la e ofu mai lona mitiafu lanumeamata, mitiafu lanu papae. Ae a oo loa i taimi o tatou faatasiga, le tatou aiga le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e, tatou lagutasi, tatou all in red. Ia lea foi la e tapena le faamoemoe. O lea ou te tilotilo atu i lau timetable lea na aumai i le tatou ofisa. O le aso 31 le aso, o Sagaga 2 ma Sagaga 3 le aso. Ioe, ia, po o ai uma e lata i ai, e, pe ke, pe foi lele, o le mea lea ua i ai si o tatou, pe ua mai valea le tatou Vaega Faaupufai. Po o fea vai, le toatele lea na ou vaai ai foi o ia Faleata 1, 2 ma le 3. Lea foi na ou vaai ai ananafi i si o matou itumalo ia Sagaga 1. Ioe, ia, pei la o le tulaga lena. Afifio ane. Afai e te lata ane ai i i, faailoa lau lagolago, ioe, tui lou mitiafu mumu, pe leai se igoa o le FAST, tui lou mitiafu mumu, faailoa le tatou lagolago, tatou o e lagolago le faamoemoe i nai itumalo ia. E uma loa le tatou polokalame ou sauni atu loa foi ou te alu atu i le tatou road show nei ia Sagaga, Sagaga numera 2 ma Sagaga numera 3. O le aso a taeao, o le aso Faraile, o Sagaga numera 4 ma Aana Alofi numera 1. O le aso 2 o le masina o Aokuso po o le aso Toonai lea, Aana Alofi numera 2 ma le Aana Alofi numera 3. Ioe, ia o le tulaga la lena. Ae tatou talatalanoa. O nai mataupu tatou te fia talanoa i lenei vaega o le taeao, o lea ua aumai se finagalo manino ia o le Komesina o Faiga Palota e tusa ai ma le tulaga e pei ona tulai mai i le itumalo foi o Falelatai ma Samatau, tulou lava le paia foi i itumalo. Ia, lea la ua aumai le tali manino o le afioga foi i le Komesina o Faiga Palota, le afioga ia Tuiafelolo Toleafoa John Stanley, e faamalamalama ai le vaega lea, e solitulafono. E solitulafono. O mea uma e i lalo uma o le faamalu a le Tulafono, e oo i mea nei o foi nei o pulega alii ma faipule i nuu ma alaalafaga. Manatua lelei, o mea uma nei e oo uma i lalo o le vaaiga a le Tulafono. Ioe, a faapea ua i ai se mea e aafia ai le aiatatau a le tagata soifua, ia, e manaomia la ona fesili i se faamalamalamaga a le Tulafono. Pei ona saunoa ia Tuiafelolo i tusitala, lea ou talanoa, a ou talanoa atu i tusitala, tusitala ia lea latou ua avea sao ma tusitala ia i totonu o si o tatou atunuu. E solitulafono le faaiuga a le Falefitu ma le Aiga Tauaana, ma o le a tapena se tusi e faamanino ai ala o le Tulafono, ma afai e teena e le afioaga o Falelatai, o le a oo loa le mataupu i le Tulafono. O le lomiga lea i luga o le Samoa Global News, o le saunoaga lea a le Komesina o Faiga Palota, le afioga ia Tuiafelolo Toleafoa John Stanley, ina ua fesiligia sona finagalo e tusa ai ma le faaiuga a le Falefitu ma le Aiga Tauaana ua teena ai so o se Vaega Faaupufai ona afea Falelatai mo latou faalauiloa po o road show. Ia, se i vagana ai le Vaega Faaupufai a le HRPP ona ua tasi le finagalo o le Falefitu mo le latou sui tauva. Tatou talanoa laitiiti lava la i le mea lea le tasi lea. O le uiga o le upu tasi, sa le tatau la ona i ai le sui o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Sa le tatau ia le susuga ia Ausage. Sa le tatau foi ona i ai se sui o le Samoa ua potopoto, po o le Vaega Faaupufai lea o lo o i ai le Malo tausi i le taimi nei. Sa le tatau ona i ai. O le uiga o lau faamatalaga, afai ua tasi, manatua lelei, a o mai e faaulu sui tauva mo le faiga palota, e o mai matai e faamaonia. E o mai matai o itumalo e o mai e faamaonia. O le a la le uiga o lea upu ua tasi? A o lea e o mai matai ma nisi o le itumalo e momoli lo latou sui i Vaega Faaupufai. Ioe, o le mea lea i lau vaai, i lau ia vaai ma lau matau i lenei vaitau, o le mea lea e tupu ai le mea lea, o le naunautaiga ia aua ne i faia se palota. Ia alu le upu lea ua tasi le itumalo, leai. E tatau lava ona i ai nisi e ese mai so latou finagalo. Afai e 1000 le itumalo, e mautinoa lava. Afai e toa-10 pe toa-20 pe toa-100 tagata, e le finagalo i le mea lea, ia, e aveese lava, e ese lava lo latou finagalo. Ma ou te piiama i le finagalo o le Komesina o Faiga Palota i le tulaga lea o le lea ua afaina, lea ua afaina aiatatau. Ma o lea la ua saunoa ia le Komesina o Faiga Palota, e le talafeagai e solitulafono. Saunoa Tuiaefololo, o le Tulafono o Faiga Palota 2019, o lona vaega 153 A, e solitulafono so o se tagata na te faalavelaveina galuega a le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota po o le faatinoga o se galuega e aofia ai le faamalosia o le Tulafono. Ioe. Ia, se i fai ai la. A fai fai ai la nei mea ae mulimuli ane loka ai se isi. Vaai, lau tuualalo, o ifo e fai le palota. Ou te ofo lava, o ifo e fai le palota, momoli lava le agaga faafetai i itumalo sa i ai le mea faapea. Ae ua tafa finagalo, ioe, ua tafa finagalo o tapaau, tootoouli, ia, ma i latou o tula o nuu po o itumalo, ua malilie e fai le faiga palota. O i la la iloa ai, se ata faataitai, a faapea o Falelatai, lea ua faapea mai e tasi, tuu la se i fai le faiga palota, se o tatou vaai, pe maua ni palota a le sui tauva a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, pe maua ni palota a le sui faaolioli o le Samoa ua potopoto. Afai la e 1000 le lola a Falelatai ma Samatau, ae sau le ata faataitai lea la ua vatua. Tulou lava le paia o le itumalo, Falelatai ma Samatau. Ioe, ua aumai lava lenei mataupu ona o le tou itumalo tonu o lo o faasino i ai. A faapea la e sau le sui o le, a faapea e 1000 le aofai o le lola palota, ae sau le sui, se ata faataitai lea ua sau le sui o le vaega e puipuia aiatatau a tagata, e 500. O fea la le isi 500 o le lola palota? A lea tai 250 ai le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ma le Samoa ua potopoto. O i la e tau atu ai, pe 400 foi le HRPP, ae tai 200 pe tai 300 ia isi Vaega Faaupufai e lua. O i la lea e tau atu ai, e 600 tagata e le o malilie i le sui lea ua faapea mai ua tasi i ai le itumalo. Ma o le lelei o le fesili i le palota, o i ina e iloa ai e le sui, e le o le itumalo atoa o fiafia ia te ia, pe mananao, pe finagalo e faatulai mai ia. Ioe, o le mea lea sa tupu, lea sa tupu le tausaga lea na tea nei i le faiga palota lea na tea nei, i le 2021. A o tatou mafaufau lelei i le itumalo, po o ai se itumalo e moni ua tasi le latou finagalo, o le itumalo Fiame Naomi Mataafa, po o le Palemia tausi lea i le taimi lenei. O le itumalo lena. Ae a ia le itumalo Taitai o le Itu Agai ma le Failautusi o le HRPP, e le i tasi lea, e le i tasi ai. Sa fai le lui i luma o le faamasinoga, ia ma faaleaogaina ai ia taumafaiga a nisi o sui sa fuafua e taufetuli mai ai, ia, i mo itumalo ia e toalua o Lepa ma Faleata Nu.3. Ae a tatou o tatou te fesili i le faiga palota e tauala i le palota, moni a lau tala, o le matuai faamanuiaina, ma o i foi a manumalo mai le sui i le faiga filifiliga a lona itumalo, o oe moni lena ua tusilima i ai le itumalo. O lea e te sau le upu o le manumalo, ma e matagofie mamao ma aulelei le upu lea, o lou manumalo mai le palota, nai lo o se auala foi lea faapea ua tasi le itumalo. E leai, leai, leai ma se isi o itumalo uma e 51 ua faapea mai, ua tasi le itumalo. Leai. Le taitai na tupu lena mea. Ioe, le taitai na tupu lena mea. Tatou o e fesili i le faiga palota, o i ina e aumai ai le finagalo o le itumalo. A faifai nei nei mau mea faapenei, aua o le road show lea ua faasa mai. Ia, a faifai nei la, le ua malilie lava le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ma le Samoa ua potopoto e le faia ni a latou road show i totonu o le itumalo o Falelatai ma Samatau, ae sau le faiga palota e manumalo mai le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. O le a, o le a tua la i fea nei mea? A, o fea la le mea o le a gaga ai le mataga lea? A, tulou lava le itumalo pele. A o fea o le a gaga ai le mataga lea? Pe a faasa faasa mai nei, a, le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma le Vaega a le Samoa ua Potopoto, ae mulimuli ane le palota, manumalo mai, a, la'o mai le sui o le FAST e faamanumalo leaga o au ou te FAST, a, manumalo mai le sui o le FAST. O le a la le tulaga o le a i ai? O le matua'i mataga ma le luma, o le matua'i luma o lea mea. A, ia, na o se manatu a, a, na o se manatu lava, ia, ae le fai ai, a, tatou talia, a, i se, fa, i se faasinomaga mai le Tulafono, aua o lea ua saunoa ia, ia le Afioga i le Komesina o Faiga Palota ia Tuiafelolo, ia, o le a ave se tusi i ai, a faapea e teena mai e, e alii ma faipule o Falelatai, ia o le a ave loa e lui i luma o le Tulafono. Ia, o le manaia lava o le mea, a, o le aua le faatonua mai e le Tulafono le finagalo o alii ma faipule. Taimi lenei, ia, toe iloilo le tofa, toe, a, se toe ifo toe talatalanoa, a, ia, na toe aumai lea o so outou finagalo, ia, ae e le fai ai vaai, ia, taatia atu lava ia te outou. A, ae pei o se tulaga lena o so'u na lagona faatauvaa, ia, e tusa ai foi ma le tulaga ua tulai mai si o tatou itumalo foi o Falelatai ma Samatau. Ia, a o le tulaga lena, oka, a, le itumalo e toatele, e toatele foi nisi e lagolago i le faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi o lo o i ai i lea itumalo. E toatele foi nisi a, o lagolago i le sui o le Samoa ua potopoto o lo o i ai i lea itumalo. Ma e le tasi se nuu o le itumalo. Ioe, e le tasi se nuu o le itumalo. Pei la o le tulaga lena, a, tatou faasoa i lenei vaega o le taeao, ia, a o tatou tapena i le faiga palota. Lea e faagasolo a tatou road show, ia, ma, ma se i tatou tilotilo i ai, po o le a se tulaga o i ai. Ua faaleaogaina e le Faamasinoga Maualuga, po o le Faamasinoga lea mo faiga mo lui o le faiga palota, ia le mataupu pei ona faaulu ai se lui faaletulafono ia a Muaau a Mary a Taeu o le itumalo Faleata numera 2 e faasaga ia Leatinuu Wayne Soialo o le sui faaolioli mo le itumalo o Faleata numera 2, ia, i i le Vaega Faaupufai a le Samoa ua Potopoto, ia, po o le SUP. O le tulaga la lea ua tulai mai, a, o lo o ua faaauau ona a, iloilo le mataupu a, a Leatinuu e faasaga ia Muaau Mary, ia, ae ua faaleaogaina po ua aumai se faaiuga a le Faamasinoga ona o le le i ai o ni mau na avatu faatasi ma le taimi o le i le taimi o le tapenaga o le mataupu lea i luma o le Faamasinoga, e faailoa ai ia pe lagolago ai foi le lui faaletulafono a Muaau Mary e faasaga ia Leatinuu i tulaga o le monotaga. O le monotaga lea o lo o faagasolo ai i le taimi lenei. O le lui la a Leatinuu e faasaga ia Muaau Mary Taeu, po o le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea ua faagasolo iloiloga, ia, ma sa matauina ai le molimau a Leatinuu Wayne, ia, le tulaga faapea 5 tausaga e le i i ai se monotaga a le tuafafine foi, ia, po o le sui tamaitai o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, lea la, a na faapea la na ave ma ni molimau a le tatou sui e ave e faamautu ai lana lui faaletulafono, ia, se manu faapenei lea ua iloilo ia mau o lana, o lana mataupu. Ae peitai, ua na o le talosaga na ave, ia, a lea e faailoa mai i le Faamasinoga ma ripoti na aumai i le Faamasinoga, e le i i ai ni mau na avatu e lagolago ai. O le finagalo o le Faamasinoga, a toe tuu mai foi le avanoa e toe saili atu ai mau a le sui tamaitai o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia, ua tatou vaavaai i ai i le tulaga o le taimi, aemaise le taimi le faatulaga mo faamasinoga nei, ia, o lea e tulitamoe ia galuega a le faamasinoga. Ia, ae pei o le tulaga lena. Ia, ae tatou talosia ia, ia, le tulaga e pei ona i ai ia taualumaga, aua o lea ua iloilo mau a Leatinuu e lagolago ai lana lui faaletulafono e faasaga i le sui o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia, po o le sui tamaitai ia Mary, ia Muaau Mary Taeu. Ia, pei la o le tulaga lena, ia, e, o le tala manino lava ia, tau faaletonu i le tatou tapenaga. Tau faaletonu i le tatou tapenaga, sa tatau ona tatou tapena, e leai se isi taimi. E leai se isi taimi. Aua o le finagalo lea o le Faamasinoga, ua ave i tua, e leai se isi taimi e tuuina mai e tapena ai ona o lo o tuli le taimi o le Faamasinoga e pei ona faatulaga mo mataupu nei. Sa tatau lava, sa tatau lava ona ave le tatou mataupu ma a Faleata numera 2 ma avatu ai ma ni a tatou molimau e lagolago ai le tatou mataupu. Ia, a o le mea lea e i ai, ua faaulu le tatou mataupu ae le o i ai ni mau. Ia, lea la ua faagasolo nei mau a le itu a Leatinuu e pei ona i ai lana lui e faasaga foi ia i le sui tamaitai o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia, o lo o faagasolo la i le vaiaso lenei, ma le vaiaso fou, e tatau ona oo atu i le aso 15 o Aokuso, ua maea taualumaga o le faamasinoga e tusa ai ma, ma lui faaletulafono ia o lo o i ai i luma o le faamasinoga i le taimi lenei. O le isi a tatou mataupu, o le tulaga i le faamai o le dengue fever. Ioe, lea ua matauina le tulaga toe faaopoopo ai po ua maimau ai foi le soifua o se o se alo o si o tatou atunuu 5 tausaga, talofa e, ia ona o le faamai, ia po o le tulaga ogaoga ua i ai le faamai o le dengue fever. Ae o le mea e faanoanoa ai, ese loka faanoanoa i le tulaga lea o lea e tuua mai aoga, lea ua taofi alo ma fanau i aiga, fai atu meaaoga, ae ou te fai atu, le taulaga Vaikele, oka i fanau le feoai solo e faatau mo mea o afi kusi. Ou te ofo i nei matua, ou te ofo i nei matua. Ua matuai le alolofa i a latou fanau. Ioe, ia laa o e ave fanau e o e sue mai tupe. Ae le se i vaavaai i le aafiaga lea ua i ai le atunuu i le pepesi ai o le faamai o le dengue fever. Sole ou te le iloa i nei matua po o le mea e malamalama i le faa-Samoa pe malamalama i puipuiga ia o lo o manaomia aua le tulaga i le, i le, i le faamai lenei. E matuai leaga o isi matua i a latou fanau. Lea ua malolo mai aoga, a o lea e matauina le feoai solo tupulaga i tai le taulaga. O se tulaga le lelei, o se tulaga e le matagofie. Ai ana tou nonofo tou te o i fesoasoani i nai o tou matua i feau. Lea ua uma ona faailoa mai e le Ofisa o Aoga ma le Soifua Maloloina, e leai ma ni aoga e toe faia i le vaiaso lenei i totonu o potu aoga po o fea lava se mea e te alu atu e te fai meaaoga ai. Leai. A o lea e vaavaai atu, o lea e i ai fanau ia e pepeloa matua. E i ai fanau ia e faia le pepelo i matua. Ia la pepelo la matua, a o lea e pesi le faamai. A o matua, a outou faafogafoga mai, e le o i ai ma se mea e ono sau ai lou alo i le taulaga, a o lea lava ua omai e feoai solo, a o lea e pepesi le faamai. Tatou ia fai ma lesona nai alo ma fanau e toatolu ia ua maimau le soifua. Talofa e, faamaise ai foi le agaga o le Atua, ia, ma faamaisega a si o tatou aiga foi, ia, i nai ia te i latou ua aafia lagona o le mafatia ona o le maimau ai o le soifua o alo ma fanau i le faamai lenei o le dengue fever. Ua maualuga le tulaga i le fuainumera, o lea ua tatau foi ona siitia. Ioe, ua tatau foi ona siitia i luga le tulaga o le tatou tapenaga. Taofi mai a tatou fanau i totonu o tatou aiga. Aua ne i o tatou toe mafaufau e o e tuu atu. A fai mai le tamaitiiti, lea ou te alu e fai mai lau meaaoga i Apia. Leai, leai. Taofi. Na o atu loa laia lea, le gata na pepesi i le faamai, ae toe aafia mai e nisi soligatulafono. O atu o ta okooko solo i lalo o niu le omena uei. Ka fio lae. A, ua pepelo e, ma, e nei fanau nai matua. Se tuu ia le tou fia ola ta fafao, o e fai tou feau i aiga. Fesoasoani i le tama ma le tina. Ae le o le o mai e fai nei mea faavalevalea faapenei. Ioe, tatou puipui o tatou aiga mai le faamai o le dengue fever. O le a faamaea atu se talanoaga i lenei taimi o le, o le aso ona o le Zoom a lou atalii i lana mataupu o le aoga. Poloketi o le miliona. A o tatou fua ma o tatou vaavaai i ai i anava a nisi o Vaega Faaupufai, e leai, leai, leai ma se Vaega Faaupufai o latou faaauauina le poloketi o le miliona. Ua na o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, lea ua o latou toe faailoa mai, e le gata i le faaauau o le poloketi o le miliona, ae o le a siitia i le tai 2 miliona. Ioe, e i ai nai aiga e le i oo i ai le poloketi o le miliona. Tala moni lea. E i ai nai aiga i itumalo e 51 e le i oo i ai le poloketi o le miliona. E le i tago i se suo. A o le mea lea ua i ai, ua fai faatalasua foi lele. A, ae tau solomua i tagata na muamua maua mea i le poloketi o le miliona, le pei e talasua. A, ia a talasua e te le i mafai ona faatau se sapelu. A, ia la toe o e faaleaga mai, e le i mafai ona tou faataua ni suo. E le i mafai, na mafai e le tou aiga ona faatau se uilipaelo. Ia la toe faifai o le uilipaelo lena na le toe papala ai lou ua i le amoamo. Tulou lava. O le uilipaelo lena na matuai tele lona aoga, ua le toe papala ai lou ua i le amo mai uta o meamata, o popo. Ua na o lou alu lava tosotoso le uilipaelo i uta, tuu i luga talo, tuu i luga taamu, o popo, o fafie, tosotoso mai tai. A ua toe faifai la o le a? Ioe, ia la e taele taele le paipa na toso atu e le Fono Faavae o le poloketi o le miliona. Ae la toe faitio. Ua tau solomua ia te oe le vave o lou alaga mai. Ae mai le fia sefulu tausaga na i ai nisi o paeaiga, e le i ai ni na mea na tutupu. O la e toe faitio, a, a na leai le poloketi o le miliona, aoga a lou alo i le Universite. Fanua faapenei ua leva ona fai le toalua o lou afafine po o lou atalii. Pe a na leai le poloketi o le miliona na faaauaua le totogiina o le pili i le Universite. Ioe. O le a e toe faitio, a na leai le poloketi o le miliona, e le oo atu le eletise i lou maota ma lou laoa. E i ai le tagata na maua le mea na maua, tainane o mea faigaluega o la e aoga. E i ai isi ua talasua i oso o sapelu, a, ae a faaaoga lelei lau lou mafaufau, e te alu ma lau oso na e toto tai 20 tiapula i le aso, na e talitonu laia lea i ai. Ioe, na e talitonu laia lea i ai. A avatu le tupe, e te inu nei lava lau fagu ma alu tonu o lou manava, tulou, ma uma lau tupe. Po o le a le ituaiga tele o le tupe lea tou te mananao e avatu e le Fono Faavae pe 500, e uma nei, nei lava. Na ona alu atu lava o le 500, uma nei. Ioe, a o mea faigaluega, suotipi, e te aifai atu lava nei, e te piilima e uailima i lou fatafata, aifai ifo ai lau fanau, lima i le fatafata lou atalii, a la e aifai atu ai lana fanau. Faasolosolo lava faapena, fanau o fanau o fanau o fanau, e aifai i le pupufai lea e tasi na toto i le suotipi lea. Ioe. O le a toe tomumumu, a, fai mai e le i toe oo atu le faasologa i le alu atu faalua, ae na maua sau mea i le alu atu muamua, viia le Atua ua lava na ma totoe. Aemaise si o matou itumalo o Faleata muamua. O le a le manatu o outou? Tele le itumalo, ae mananao e alu atu le faalua ma le faatolu. Se tuu ia, e le lelei. La manao e alu atu le faalua ma le faatolu. Ae faafefea le itumalo tele? Le tau soa. Le soa. E Manuleleua, Paletasala. A kou, a kou faia se tuuaiga ia Manuleleua sa, fa, tulou lava le sui, sui faaolioli o Faleata muamua. Ma o isi tuuaiga, ua ai e le faipule le tupe. A kou o le fale, le maota o Manuleleua, o le Manuleleua na fai ana tupe. E mulimuli tulai mai Manuleleua Paletasala i le tofi faipule, ae ua leva ona i ai lona fale le la. Ioe, aua la ne i faaseseina. Aua le o e vaavaai i fale o faipule, vaai atu ua lelei ona fai mai laia lea o tupe o le poloketi. Leai. Ioe. E ese faipule na, o faipule o isi vaega na e fai ai latou mea na. Ua fai ai o latou fale. Ia, o le tulaga lena. O le a faitio le poloketi, ae le mafaufau o le a le aoga. Le aufaitio lele, le isi aufaitio lea Faleata muamua, na muamua a, ka sii pusa aisa i luga o taavale, ka sii ia o ngā umu, ka sii mo mea o masini kalavalava. A o le o o le tautatala. Le alu o le tautala. Ua leai se tuaoi o le taufaaleaga. Ae le se i mafaufau ifo lava le mafaufau po o le a le aoga o le poloketi. Maua ia na le tasi ia na maua mai le ma le ma mea na maua mai le poloketi, ma lau susui la poa ia. Ioe. Tau faaiteete le tautala. Aemaise lava Faleata muamua. Ioe. Ne i te i ua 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 ia uma atu i luga mea ia ou te nofo ma au i le poloketi. Avatu laau suisui e 10 i le isi nuu lea. A, fea ua alu i ai? A, na lea ua tofu ai fafine ma laau suisui, a na avatu laau suisui e faatino ai se aoaoga a, ina ia lelei ma iloa e tiga suisui. Avatu moavao ina ia teuteu ai ma a, faagasolo. A o le a le mea ua fai? Fai suegatupe. Fai suegatupe. A o mea na avatu i le poloketi, mea lea e le mananao ai. Na pau lava lea o le vaivaiga lea i ai o le tupe. Avatu mea faigaluega i isi tagata, ae o toe faatau. Avatu moavao ma iliafi, ae o toe faatau, ula ai le aisa. Ula ai le valuaga, faatau ai le fagupia. A o lea ua e toe muamua mai e te tautala. Ioe, lea ua e toe muamua mai e te tautala. Ia, ua alu alu foi ua vaai atu ua fakaagisi mai nisi. Lau mai le a ma le a ma le a. Lau fautuaga, lau tuualalo, alu lelei e, alu lelei faamaopoopo lou toalua ma lau fanau, lou aiga. Ioe, alu lelei faamaopoopo. A faifai mai lava mea i si ou fale manaia. Ioe, a o le tulaga lena. Faamaopoopo lou aiga. Fai lau lagolago i lau Vaega Faaupufai e te fiafia i ai. A, ae lo lou alu e te fia niuali. Lou alu e te fia niuali. A le maua mai le lipoti i ou aiga, tuli le fafine, tuli lana fanau. Ia la e sau la e te kagikagi e te fia makaga mai i se vai le makaga o le mea e fai. Tuualalo i si o tatou atunuu. Se tatou lagolago foi lea, a, faifai mea mai totonu o tatou aiga. Ioe, faifai mea mai totonu o tatou aiga. Ia, o le tulaga lena. Tatou toe talanoa i se taimi o le aso lenei. Ia, pe a maea le Zoom ma lou atalii, ia ma maea mai foi le tatou road show, lea o le a tapena atu i ai. Mo Sagaga numera 2 ma le numera 3. Agalelei le Atua i si o tatou atunuu i fuafuaga uma o lenei aso. Ae tatou toe feiloai ai, ia, tatou toe talatalanoa foi i nisi o vaega o le a tatou faasoa i ai. Ae mo lenei taimi, faasoifua ia.